Ertotolah kita. Tuhan, i bas kerina dahin kami enggo ngadi kami. Enggo seh kami bas ingan enda. Kam Tuhan si ngkusur pusuh kami, si mbereken pusuh si lit denga metedeh megiken suraNdu. Tuhan kami Yesus, mindo kami, gelah sinalsal kemulian Surga nusur ku tengah-tengah kami, nerangi pusuh kami, erbahanca jore perukuren kami, ngajari kataNdu man kami alu pendahin Kesah Si Badia, gelah tole itandai kami Kam, gelah tole angkai kami kebenarenNdu. Mehamat kami man baNdu, alu pusuh si geteng, pusuh si meteruh reh kami erjimpuh man baNdu. Berekenlah kataNdu paksa enda. Gegeh kuasa Kesah Si Badialah erdahin i bas suruh-suruhenNdu, kai ateNdu ngerana man kami, paksa enda ngeranalah Kam. Pesikap pusuh kami, pebadiaken kami, petunggung kami kundul i adep-adepenNdu. Reh kami ku kaki salibNdu erlajar. Kam Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo mate guna kami, enggo kuburken, enggo nggeluh mulihi, man baNdu kami ernalem. Tuhu-tuhulah permuliaken diriNdu bas perjumpan kami enda. Pedauh si ilat e malekatNdu engkawali kami. Endesken kami ingan ras waktu enda, gelah tuhu-tuhu Kam si berkarya alu KesahNdu si Badia i tengah-tengah kami. Sembah kami Kam, Tuhan kami Yesus, bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Ya. Sibukalah pustakata, siterusken Markus pasal 8. Kam la pustakandu, Mama? La, deh. Baba. Saya tak duit kan, harus apa? Oh, iya. Tidak ada yang bisa. Markus pasal 8 ayat 14 mulai. Wari enda sicubaken sioge dua perikop. Ya, jadina Alkitabta enggo bahan Lembaga Alkitab Indonesia, maka enggo lit judul-judulna, e me sada tema, sada judul, ntah pe sada perikop. Sicubaken sioge Markus pasal 8 ayat 14 seh 26. Kai judulna si pemena? Iya. Aku sigenap kam ras-ras si ganjil. Ajar-ajar Yesus lupa maba roti. Sada ngenca roti, kulih sekali nari. Ajar-ajar Yesus lupa maba roti. Sada ngenca lit roti i bas perahu e. Ipersingeti Yesus ajar-ajarNa nina, "Jagalah, menemelah kena ragi kalak Farisi ras ragi Herodes." Rukur ajar-ajar jenari ngerana ia nina, "Sabap la sibaba roti," e maka bage nina Yesus. Ieteh Yesus kai si icakapken ajar-ajar, e maka nina Yesus, "Engkai maka idanakenndu kena la lit roti? Langa kin ietehndu janah iangkandu? Mersik denga kin lalap ukurndu?" Lit kap matandu, la kin idahndu? Lit kap cupingndu, la kin ibegindu? La kin ingetndu? Sanga kukecepit-cepit roti si lima man 5.000 kalak, piga sumpit lit ibana i ukurndu? Erjabap ajar-ajarNa, 12. Tole nina Jesus, "Bage pe sanga Kucepit-cepitken roti si pitu engkibul man 4.000 kalak, piga sumpit lit ibana i pepulungndu?" Erjabap ajar-ajar nina, "Pitu." E maka nina Jesus man bana, "Kuga dage maka langa denga iertindu?" Seh me Jesus ras ajar-ajarNa i Betsaida. Ibaba kalak man Jesus sekalak pentang. Ipindokenna gelah idadap Jesus min kalak pentang e. E maka itukur Jesus si pentang ndai ku dalanen kuta. Kenca icidurina mata kalak pentang e, itamana tanna ku babo kalak si pentang e, janah isungkunna nina, "Kai idahndu?" Inehenna ku lebe, jenari nina, "Kuidah manusia, tapi bagi batang kayu erdalan." Jenari itamakenna Jesus ka tanna ku mata kalak ndai. Kenca bage ikucapakenna ka nehena. Enggo malem matana, janah enggo terang pengidahna. E maka isuruh Jesus ia mulih, janah ipedahina nina, "Ulanai kam mulihken ku bas kuta e." Ya, si erjenda bagenda, adina Jumat si lewat, siidah kam karna lit ka kalak pasek dingen pekak ibaba kalak man Tuhan Yesus. Nina si mabasa ndai, "Tamaken min tanndu ku babo kalak si pasek dingen pekak e." Tapi sanga si ndai, la itamaken Yesus tanNa ku babo kalak sakit si pasek ras pekak ndai e me bisu. Tapi ipeserap Yesus jelma si nterem nari, itutupNa cupingna alu tanNa, janah itamana cidurNa ku babo kalak si bisu ndai. E maka mbelin kesahna tarena ku langit. "Talanglah. Efata, talanglah." Mintes talang cuping kalak ndai, longgar pe dilahna, beluh pe mis ia ngerana. E maka ning kalak mehuli ibahanna kerina. Kalak pasek ibahanna erpemegi. Kalak pekak, kalak bisu ibahanna beluh ngerana. Jadi sanga si ndai pemindon jelma si nterem ndai, maka kade-kadena enda itamaken Yesus min tanNa ku babona. Tapi la bage cara Tuhan Yesus. Sebabna Tuhan Yesus labo tergantung cara, labo tergantung metode, tapi tiap kai si ibahanNa lit maksud tertentu, e maka lit cara tertentu. Sebab labo bas cara, tapi bas kuasa Yesus ras guna tujunNa. Sanga si ndai si ibaba man Yesus, kalak pasek dingen la beluh ngerana. Jadi uga bahanna respon ku Tuhan Yesus? Adi ngerana pe Tuhan Yesus labo begina. Jadi gelahna seh keleng Dibata ndai. E maka Tuhan Yesus tutupNa cupingna ndai, tamana cidurNa ku babo kalak ndai. Gelah arah si enda lit reaksi kalak ndai, lit respon si pasek dingen bisu ndai. Enda me nina Nabi Jesaya, "Buluh si punggur la ipenggelkenndu, lampu si milep-ilep la inimpetindu." Ertina uga pe keadaan manusia, adi baba ku Tuhan ndai, e banci berekenNa kiniteken, banci pulihkenNa keadaan. E maka dungna sanga si ndai, malem si pasek si bisu ndai, e maka lawes ka Yesus, mis rehen jelma si nterem, janah enda telu wari la nggit mulih. E maka enggo keri perbekalen kalak ndai. E maka sungkunna ajar-ajar, "Uga si ban jelma si nterem enda? Enggo telu wari aku iikut-ikutna. Adi kusuruh ia mulih, tentu enggo ia lumbe tengah dalan." Banci ia guling jungkang. E maka nina ajar-ajar, "Ingan enda melungun, ja sibuat roti bage buena?" "Piga roti lit i bas kam?" "Pitu." E maka ban Tuhan ka bagi si enggo-enggona, si pernah ka berena 5.000 kalak dilaki saja, alu dua ikan lima roti. Enda 4.000 kalak dilaki saja, alu pitu roti. Jadi jenda sanga sinda sidah maka Tuhan iperdiatekenNa, naka nina menta kesehatenta. Enda labo gelarna teologi kemakmuran adi ikutken Yesus enda, bayak la kurang, labo e berita je. Tapi adi kalak enda ngikutken Yesus, e Tuhanta ndai erkira-kira. Adi enggo telu wari, enggo kapna latih, uga perpulihna. Ya, jadi enda me janji Tuhan, darami lebe Kinirajan Dibata, e maka si debanna itambahken man bandu. E maka sanga si ndai, labo kalak enda lumben mulih. Ya, jadi enda me Tuhanta Yesus enda iperdiatekenNa kita. I bas kita ngikutken Ia, lit perkiranNa. Erkira Yesus ndai nandangi kita. Ya, jadi enda me pergumulen hamba Tuhan erkira. Uga si reh ndai. Tadingkenna jumana setengah wari. Ongkosna. Oh, lit perkiran kerina uga nge pengelayani Dibata ia. Enda la banci la siperdiateken, sebab Tuhan pe perdiatekenNa, janah memang adi payo ndai Kata Dibata si bagi kita ndai, janah Kata Dibata kin daramenta, Tuhan perdiatekenNa kita. Tapi lit ka sanga si ndai guru agama kalak Parisi pindona tanda. Enda labo bantena Kata Dibata, tapi enda guna ncubai Tuhan Yesus. E maka sanga si ndai sedih Tuhan Yesus, "Andiko jaman enda pindona tanda." La lit ibere Tuhan Yesus tanda. Engkai? Sebabna kalak ndai labo ban mehamat ia man Tuhan, labo ban keleng atena Tuhan, tapi ban ncubai Tuhan. Tapi adi sinin bas Matius, lit kata Tuhan, "La Kubere tanda man jaman enda sekatan tanda Yunus." Tapi Markus engkai maka la catatna? Ban Markus Injilna labo man kalak Jahudi. Markus Injilna man kalak perbegu, man kalak kafir. E labo tehsa Yunus. E makana labo catatna Yunus. Jadi enda penting man banta ise si jumpai kita. Adi si jumpai kita kalak perundang-undang, baiklah kita nuriken Kata Dibata arah undang-undang. Nderbih jumpa aku ras mantan perampok. Ia ngatakenca, "Memang kunin pe tampangna tato kerina seram kam. Tapi mamang teku mehamat kel ia. Ban mehamat kel ia ndai, la banci aku melantar ngerana. Ntah enda kin si pesikap Tuhan ndai ateku." E maka cerita. Kudikut cerita man bana, e la lit kukutip bage nina ayat sada bage. Adi pe kandu, dumaiah nina perampok, melu keriangkana tanda Yunus, tanda Musa. Jadi bagenda Markus, ban si ngoge Injilna ndai itujukenna labo Jahudi, e maka jarang kutipna padan sendekah, kecuali untuk menuduhken kesalahen kalak Parisi. Ya, jadi em sanga si ndai tegoren Tuhan Yesus man guru agama. Dung si ndai me enda persingeti Tuhan Yesus ajar-ajar. Adi kita ma pernah sipersingeti anakta ari? Engkai kap ndu maka sipersingeti? Gelah ula lupa. Gelah ula lupa. Nah, deban ari. Penting. Penting. Deba sipersingeti ban penting. Deba nari sipersingeti labo ban penting. Ban bahaya. Lit penting man persingeten, lit bahaya. Awas. Arus tinggi nina. Wah, bahaya, e pe man persingeti kam. Jenda Tuhan Yesus persingetina ajar-ajar labo ban penting, tapi ban bahaya. Adi kalak Karo, bahaya nina. Kai bahayana jenda? Nina ayat 14 sampai 15, ajar-ajar Yesus lupa maba roti. Sada ngenca lit roti i bas perahu e. Ya, adi sanga si ndai, Tuhan Yesus rusur kal transportna perahu. Jadi, surun jalan danau. Makana bas perahuna ndai, sada ngenca roti. Ipersingeti Yesus ajar-ajar nina, "Jagalah, metengetlah, kerna ragi kalak Parisi ras ragi Herodes." Enda me je persinget Tuhan Yesus man ajar-ajar. Enda me labo erkiteken penting ragi Parisi ras ragi Herodes. Melo enda ban pentingna, tapi ban bahaya. Ragi. Rukur ajar-ajar jenari ngerana ia sapih-sapih ia nina, "Sebab la sibaba roti, e maka bage nina Yesus." Memang ragi, roti, pedihar bage. Tapi ragi ras roti labo seri. Saja uga maka jenda pake Tuhan Yesus ragi. Nina Tuhan Yesus jenda, ipersingeti Yesus ajar-ajarNa nina, "Jagalah." Enda persingeti perentah, "Jagalah." Si pemena, jagalah. Si peduaken, metengetlah. Dalan enda medalek, e maka metenget kena, nina. Arah kawes enda embang, ndauh enda embangna. E maka metenget kena, nina. E maka lit perbengkel dalan Kota Cania, ceritalah aku ban pernah ia ikut KKR-ta. Kusingetken saja, kacaribu kita KKR, ikut ia telu berngina. E maka kuceritaken ka lanai ndekah arah kuta nduah kami KKR, kuta Gamper ningku. E mis bage, bagenda adi jah ndai, bages embangna, Bang. Adi la biasa, ia rusur jah ndai kalak cidera. Adi nem kulang ande lono terulihi. 300 meter embangna nina. E maka jah nda metenget. Metenget ban embang. Enda pe mbages embangna e. Embangna enda ragi kalak Parisi ras ragi Herodes. Ia adina man ajar-ajar, e labo masalah man bana. Ragi kalak Parisi ras ragi Herodes. Tapi ajar-ajar mis ku roti. Ih, kuangkatndu maka roti kal mis ndarat. Nah, banci gua kin maksudna ragi Parisi ras ragi Herodes. Tapi mis turah ukurna, enda engko kami roti. Ala sibaba roti. Oi. Ko kap mis ingetndu tukang parkir minggu si lewat ma? Oh. Jemis. Jadi jenda Tuhan Yesus e denga kal icubai guru agama kalak Parisi, bahan nge tanda. Tapi Tuhan Yesus la nggit. Seh kal jahatna jaman enda. Dung e mis persingetina ajar-ajar, hati-hati, tengetlah, jaga-jagalah ragi Parisi ras Herodes. Situhuna enda labo enda tiba-tiba singetken Tuhan Yesus, labo enda muncul la lit dalanna singetken Tuhan Yesus. Enda dung kenca guru agama ras kalak Parisi mindo tanda ncubai Tuhan Yesus. Jemis dung kenca si enda persingetina ajar-ajar, jagalah, metengetlah, kerna ragi kalak Parisi ras ragi Herodes. Bas Pustaka Si Badia lit piga-piga kali ragi termasuk Tuhan Yesus turikenna kinirajan Dibata e. banci iandingken ras ragi si tamaken ku bas tepung. Jadi ragi ndai tama ku tepung, tepungna nda mbue, ragina nda sitik. Tapi sitik pe ragi ndai, cacat nge kari ku tepung ndai, kerina kari, ya, enggo jadi roti si ragi. Tapi padan si ndekah ras 1 Korinti pasal 5, ragi je, Kristus me domba Paskahta. E makana sitadingkenlah roti si ragi. E je me kataken Paulus, roti si ragi ndai e me dosa. Jadi, bas padan si ndekah sanga Keluaren perentahken Musa maka kalak Israel ndarat, bahanlah roti si la ragi. Ertina, ragi ndai dosa. Jadi ragi jenda sada bagin positif guna perkembangen Kinirajan Dibata ndai, uganda Tuhan Yesus turikenna Kinirajan Dibata bagi ragi si tama ku roti, sitik nge nda ragi ndai. Tapi asakna roti ndai kerinana, labo gejek-gejekkenna. Roti ndai, ragi ndai erdahin bas tepung la gejek, tapi jadi me kari, bage me Kinirajan Dibata. Tapi sada bagin ragi ndai e dosa. Tapi sada bagin jenda labo ragi ndai Kinirajan Dibata, labo ragi ndai dosa. Jadi kira-kira kai kap ndu jenda ragi? Pengajaren. Ue. Pengajaren. Nah, enda me lebe pengajaren. Jadi, Tuhan Yesus persingetina ajar-ajar kerna pengajaren. Man Tuhan Yesus enda penting. Enda me si perlu hati-hati. Enda me si perlu jaga-jaga. Enda me si perlu metenget. Jagalah dingen metengetlah. Jadi man Tuhan Yesus, si pentingna man ajar-ajar, hati-hati kerna ajaren. Ajaren ise? Ajaren Parisi. Ajaren ise? Ajaren Herodes. Adi pasal 7 enggo sidah Parisi enda mulihken ia ku undang-undang ras adat istiadat nini-ninina si lanai bo padan si ndekah pe. Tapi enggo kebiasan nini-nini kalak Jahudi, e maka nina Tuhan Yesus, "Ilasamkenndu kata Dibata guna adatndu." Jadi enda me si perlu ajar-ajar enda hati-hati. Ya, jadi Tuhan Yesus persingetina, jagalah dingen metengetlah. Jadi labo kerina kalak si nuriken kata Dibata, pasti kata Dibata. Labo kerina kalak si ngoge pustaka, pasti payo. Jagalah dingen metengetlah. Kalak Parisi pe padan si ndekah nge pustakana. Pul padan si ndekah kerinana. Adina kalak Saduki lima kitab ngenca. Tuhan Yesus pe nuriken kata Dibata padan si ndekah. Tuhan Yesus tiap nuriken kata Dibata labo lit wahyu si mbaru, lang, padan si ndekah ndanga iangkatkenna, itafsirkenna alu tepat. Jadi padan si ndekah enda alu merambo-rambo iturikenna kata Dibata ndai, bas padan si mbaru ijelasken Tuhan Yesus. Jadi adi sepintas, nin Tuhan Yesus, nin kalak Parisi, sama-sama Pustaka Si Badia padan si ndekah gelemenna. Tapi Tuhan Yesus jenda persingetina ajar-ajar, hati-hati man tafsiren guru agama ras kalak Parisi ndai. Jadi enda me kuakap si persingeti Tuhan ka kita. Hati-hati man ajar ndai. Adi ajar-ajar ndai si penting man bana roti ndai. Tapi Tuhan Yesus si penting man bana ajar enda hati-hati. Jenda ajaren kalak Parisi mulihken ku undang-undang ras adat istiadat. Tapi lit sada nari beren hati-hati man kalak Parisi, enda bas Lukas pasal 12 kuakap. 12 ayat 1. Selain ajaren, enda sipat kebiasaan kalak Parisi. Ya, jadina perlu siperdiateken ajaren, perlu siperdiateken kebiasaan si ngajar ndai. Jadi kam mbue man perdiateken. Si ku Injili nderbih ningku, kam adi ku kede kam uga nge nina. Uga kin maksudndu ningku. Kam ja kin kedendu nina. Aku jarang kal ku kede Tiga Panah nai ngenca. Gundari pe labo rusursa. Adi ku kede aku, ku Kabanjahe. Lit je kede kami nterem je usur perkantor, pandita, cocok gak je ningku. Adi Tiga Panah, man-man kemer kalak adi ku kede aku. Engkai nina, meriah kap nanda je. Ya, erdam lah, meriah kap nanda je, main jackpot lah, ngulas lah. Reh aku, bagi mekapes kap ningku. Pas denga nge bagi kami, nina. Oe, ban la ka nge kam seri ras, nina. Oh, bagi ka kepeken teku ka. Oh, lang adi aku pindah je buat ka kartuku, lu kan mekapes seri. Nah, tapi jenda Tuhan Yesus bas Lukas pasal 12, labo saja ajaren ragi ndai si persingetina, tapi kebiasaan. Nina pasal 12 Lukas ayat 1, sioge ras-ras, sada, dua, ya. Asum enggo pulung jelma meribu-ribu kalak, seh maka enggo rincet-rincet ia kerina, perlebe ngerana Yesus man ajar-ajarNa, nina, "Metengetlah kam ragi kalak Parisi, e me biakna si pekulah-kulah." Ue, jenda ragi biak. Biak si pekulah-kulah. Uga kin pekulah-kulah? Ah, munafik. Oh, pekulah-kulah pela teh munafik. Muka nabi, pikiran kotor. Oh, lain darat, lain bas. Nah, berarti. Jenda Tuhan Yesus meribu-ribu je jelma, katakenna. Asum enggo pulung jelma meribu-ribu kalak, seh maka enggo rincet-rincet ia kerina, perlebe ngerana Yesus man ajar-ajarNa nina, "Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi e." Jenda ise si persingetina? Ajar-ajarNa, nina, "Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi e, e me biakna si pekulah-kulah." Jadi lit ragi ndai, ndai ajaren, e bas Galati. Adina biak, enda Lukas 2 ayat 1. Ya, jadina Tuhan Yesus enda persingetina ajar-ajar, kai si ajarkenna, uga kebiasanna. E maka kepeken labo banci sembarangen sibegiken Kata Dibata. Kai teologiana si megisa ndai? Janari tamat sekolahna. Uga geluhna. Enda si godepah pe ngeri nge. Mesera nge khotbah e. Si megi pe mesera ka nge si man beginkenna. Lo kari tehndu tamat kai sekolah, kai teologiana. Lo ka tehndu piga diberuna. Tehndu mbe kira-kira 5 tahun si lewat, enggo hampir daftarken kami guru sekolah minggu ku BMW. Nah, em gelar yayasan ndai. Dungna terakhir terbongkar dua ndehara pimpinan ndai. Gua mbak dua. Masuk gelar. Bible World Mission kuakap panjangenna. E labo masalah erlajar kita perlu ningen uga kira-kira. dia. Masalah. Oh, masalah ma? Masalah. Oh. Kataku Ilham giken, aku lo ngena-ngena nin. Nangkong ke rusur, usihenta rupa e, woi. Oh, woi. Oh, enda meragi ndai. Kebiasaan ndai pe. Asum enggo pulung jelma meribu-ribu kalak seh maka enggo rincet-rincet ia kerina perlebe ngerana Yesus man ajar-ajarNa nina, "Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi e, e me biakna si pula-pula." Raginda biak, e metenget. Sebabna ajar-ajar banci ka kari bagi kalak ndai, bagah pe banci ngatena. Metenget. Jadi si man beginken ndai ajarna ras biakna kebiasan. Kam tandaindu nge ise si begikenndu ndai rusur? Kai teologiana, uga ia nggeluh. Tah lo perlu e. Pokokna bersemangat ia. Lo, kok. Lenga, selama enda lenga bo seh kal ku je. La bo seh kal ma? Oh. Saul. Kam sekali-sekali terpintas kam lagi. Oh, terpintas. Iya. Oh, memang. Adi la seh, adi bagi kata mulai dua negarana melana bo tiga tutus begiken. Oh, weh. Adi bo seteh. Oh, weh. Kecuali la terpikir ke kucing putih. Oh. Cakap di kupiah ia, satur ia je, suri berngi. Iya. La, betul-betul, lo perlu santik nina ga. Tang lo perlu santik. Samula bisa. Oh, samula lah. Kuterangnya bagian yang pertudiakan. Pendeta pe, pendeta pe je aku bage. Pandita nina kam sada. Si rendah pe pandita nina kam. Emang sini aku. Aku kam enda kok sedak ateku ka. Ya lo kak na masalah bage. Ya lo kak na masalah jenah abana ka agenda bage ras stiker ne ka je gereja sede-sede. Di bulbanna. Man perdatenken nina Tuhan Yesus. Enda enggo reh jelasna, reh tangkasna, reh ketatna pengajaren Yesus ndai. Ajarenna biakna. Sinin Galati pasal 5 ndai. Sekalak kam ogesa. Nai mehuli kal perbahanenndu. Ise kin erbahanca maka lanai kam patuh nandangi pengajaren si tuhu-tuhu e? Uga ibahanna ngerinta kam? Si ngerinta kam e labo Dibata si milih kam. Bagi si ikataken kalak, ragi si sitik banci ibahanna macam tepung si melala. Iya. Ayat 7, nai mehuli kal perbahanenndu. Enda kai perbahanen mehuli? Ise kin erbahanca maka lanai kam patuh nandangi pengajaren si tuhu-tuhu e? Enda mehuli je nai, uga kalak enda nai nggelem pengajaren si tuhu-tuhu ndai. Apai kin pengajaren si tuhu-tuhu ndai? Si beritaken Paulus. Pang Paulus ngatakenca si beritakenna ndai tuhu. E makana pang kang kita ngatakenca si kuberitaken enda tuhu. Kai dalanna nindu? Bas pustaka e nai-nai nari. Labo rempet pengajaren enda mbaru. Bas padan si ndekah e, bas jaman rasul-rasul e, bas jaman bapa-bapa gereja e, reh bas jaman reformasi. Jadi jenda ragi ndai nandangi pengajaren si tuhu-tuhu e, uga ibahanna ngerinta kam. Si ngerinta kam e labo Dibata si milih kam. Pang Paulus, ikutkenndu pengajaren sadena, e labo Dibata. Kalak Galati, pengajaren kai kin ikutkenna? Keselamaten bas Kristus la bias harus itambah undang-undang sunat. Pang Paulus, e labo i bas Dibata nari. Labo Dibata si ngerinta kam. Bagi ikataken kalak, ragi si sitik banci bahanna macem tepung si melala. Sitik nge ndai je ajaren ndai. Adina pernah ingetndu tahun 80-an, 70-an, 80-an, labo nterem kalak si erban kebangunen rohani Indonesia. Joseph Roni, Chris Marantika, Stephen Tong, lit Octavianus. Si empat enda ngenca. Adi taktakindu si empat e, piga nari tading? Sada. Joseph Roni ndabuhna, ia dua kan dekarang. Adi Chris Marantika ajarna kurang ribut. Adina Octavianus e api penyucian. Ban pengalamenna ia lahir baru, lit api penyucian e makana turikenna lalap jadi lahir baru ndai tambah api penyucian. Stephen Tong ngenca sola fide, sola scriptura, sola gratia, sola Deo gloria. Stephen Tong ngenca nggelemsa, enggo bias pustaka, enggo bias kiniteken, labo perbahanen anugerah, kerina guna kemulianna. Adi Octavianus ndai bas kerinana beres. Si ndai ngenca tambah api penyucian. Kai bandu tambahna keselamatenndu ndai? Adi karismatik jelas tambah bahasa roh. E ma sada nca tambahna, tapi jenda nina Paulus, ragi si sitik ndai macem kerinana, roboh nge kari man ndai. E maka Martin Luther gegara pusuhna si lima tesis ndai, lima ndai me kelemenna. Enggo bias Pustaka Si Badia, enggo bias kiniteken, enggo bias Tuhan Yesus. Kerina anugerah, kerina kemulianna. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, sola Christus, sola Deo gloria, kerina guna kemulianna. Enggo bias kerinana, hanya, hanya, hanya. Lit tambahna sada, sada kal, oke. Tambah penglihatan ni sitik. Tambah ni sitik. Oh, sitik e. Mbarenda kami SD aku, e ka adi kalak perkuta, adi mulih sekolah, adi lang kawil, baba senapang angin. Senapang angin, kurangna. Adi senapang angin ndai, lit 30 meter man bedilen. 1 mil i jenda melenceng. Piga meter nge kari jo? Piga mil nge kari jo? Kabang pe lang perik ndai. Oh, bagenda, oh, sitik nge je. Ntah adi sitik nge lo masalah. Sioge ka, gua nina Paulus ndalem ia. Memang 5 tahun la masalah. Tapi gua adi 10 tahun. Ah, ingetndu, Jumat si lewat, dosa ndai toto. Nina. Enggo bage kerinana. Muridna bage, jemaat muridna ndai pe bage. Padahal dosen rektor ndai gigi palsu. Biar enakta. Kita oge Galatia enda sekali nari. Ayat 9 siogelah ras-ras, sada, dua, ya. Bagi si kataken kalak, ragi si sitik banci ibahanna macam tupung si melala. Oh, sitik. Sitik ia ndai, tapi jaja. Sitik nda ragi ndai. Mbue nda tepung ndai. Ibaluti me susun. Ih, pagi enggo macam kerinana. Berkembang. Enda me erbanca nina Tuhan Yesus, "Jagalah, dingen metengetlah man ragi kalak Parisi ras ragi Herodes." Ya, tapi ajar-ajar ndai, man la ka nge lit si baba roti e. Ya kan? Bagenda rusur pusuhta ras Tuhan, Tuhan ndai enggo turikenna secara rohani nda megerem kam. Tapi kita enda ndai kami. Herodes ka kin je ragina? Herodes lit sang si ndai kelompok Herodian, ia katakenna ia me Mesias ndai. Sebabna raja penampat e, e me kataken Mesias, e me nubuaten padan si ndekah. Tapi Herodes sanga si ndai ia raja, ia raja boneka, labo atena keleng kalak Jahudi pe. Tapi bangunna Bait Allah, si piga tahun maka dung nina. Ma nina Tuhan Yesus, "Runtuhken rumah pertoton enda, kubangun telu wari." Cabap kalak ndai. 40, 40 atau 46? Kira-kira 46 lah. 40 tahun nge deng bangun rumah pertoton enda. Jadi jah ndai me Herodes bangunna rumah pertoton ndai ngatakenca ia me si seri ras Daud. Kan barenda pe Daud ngeranjang rumah pertoton. Enda nguruh Mesias ndai. Jadi lit ragi Herodes je pengaruhina kalak Jahudi. Herodes me Mesias ndai e lah siikutken, sibegiken. Kalak ndai sangana ijajah kalak Romawi, ikataken ka enda Mesias ndai. Ma mis kalak ndai, ya, ia perlu. Jadi Herodes gunakenna kesempaten kalak ndai terjepit ijajah kalak Romawi, kalak Jahudi ndai, je katakenna ia Mesias ndai. Enda nina Tuhan Yesus, "Si metengetlah kam." Herodes katakenna ia Mesias. Enda lit Mesias palsu, Herodes. Adi kalak Parisi ndai, ku undang-undang ras kula-kula. Enda me persinget. Jadi adi bage, ise man beginken? Ise nari man beginken? Enda si erberita pe layak ka kin ia erberita. Enda kam kuat tereh ngasakna e. Jadi jenda me nina Tuhan Yesus enda metenget. Jadi kerinana nge enggo erdosa. Tapi lit si panggil Tuhan jadi suruh-suruhna ndai, e me si setia nuriken ajar ndai ras uga geluhna ndai. E mulih kita ku Markus ndai. Jadi wari enda ajari Tuhan ajar-ajar, kita me ajar-ajarna, hati-hati megiken. Sebabna pengajaren enda reh arah megiken. Tapi adina nina ka deba, adi ngenen-ngenen saja nge si banding-bandingken nina ka. Nah, jengkap kari makana si pentang jenda pepalem Tuhan Yesus, suruhna lebe, "Kai idahndu? Kuidah erdalan, tapi bagi batang kayu." E maka sekali nari ka, dadap Yesus matana enda, "Kai idahndu?" Enggo jelas idahna jelma. Enda kai ertina ajarina murid-murid ndai? Sebab nina, "Ma lit kin cupingndu, tentu enggo begindu. Ma lit matandu, tentu enggo idahndu." Jadi murid enda bertumbuh, labo saja idahna, tapi tehna bedana. Adi anak-anak min perdiatekenndu da kam, sama nina, persamanna usur nina. Enda me ajari guru kami, kalak si enggo dewasa, babo persaman lit denga idahna, bas persaman e kai bedana. Adi seri nina, elo pedah pe gedang rana enggo tehndu uga rohanina. Adina seri idahndu kerinana. Jelma ras batang kayu la terbedakenna. Kemui je batang kayu nina jelma. Bagi kam rohanita ndai. Seri kerina idahndu. Kam rusur, mesering kerinana si begindu jenda. Ntah lit bedana. Seri nge, uga kin. Sebabna Tuhan Yesus la seri nina, hati-hati. Nah, Adi beda, seri kin idahndu ntah beda? Ntah seri saja nge, seri nge jah, seri nge jenda, seri nge kerina. Rendah hati kita ma, adi rendah hati ma lo pedah mesiksik sekel, ya, seri nge Tuhan nge kerina. Yesus ndai pe seri kita idahna. Oh, Yesus seri kita idahna. Tapi Yesus ka ngatakenca, jagalah dingen metengetlah. Ujilah segala roh. Adina seri, kai serina? Adi beda, kai bedana? Ntah seri nge, gua bima seri nge. Labo. Maksudndu pe si darat ah, kerina kali ya bagi. Lah. Oh, ntah kai gia serina, ntah kai bedana bagi. Seri kerina pengajaran. Oh, labo seri ma. Oh, we. Aku ikuti ja. Oh, lo seri ma. Lah. Oh, we. Enda me adi enggo galah kita e lanai serina, e makana adi kadi enggo seri e nina. Seri kerinana, nderbi aku kubaba kulkas, teh dukin nina tukang kulkas. Gundari kulkas, radio-radio Samsung, seri idah, tapi lit bedana nina. Kai ni, lit asli Korea, lit Cina, lit Thailand, lit sada nari Indonesia nina. Seri. Bongkarndu pe bas seri nina. Lit cekodena sitik kal nina. E maka adi nukur tendu pagi nina. E maka pesanku dua nca man tukur nina, asli Korea, ntah Thailand, adi Cina ras Indonesia, lo man tukurna seperteluna pe ergana nina. Ia enggo puluhen tahun tukang kulkas. Adina kita la tukang kulkas, melu si teh e. Oh. Makana erdekahna kita ngikutken Tuhan ndai, labo saja seri, tapi ja beda. Enda pengkhotbah ngajari segelah idahndu bedana, enda kam buka matandu, nina aku bagi kami. Oh, bagi kin. Oh, lang asal percaya nina. Banci ka nge. Tapi banci ka nge kari, ya sengget ka kita. Menggo ndapetaken si telu ndai. Oh, sengget kita. Aku ngukenca si enda kuhapus kerina. Khotbahna, bukuna lanai kunggit ngogesa. Joseph Roni, Allah Tritunggalna pe, e maka izinken Tuhan i. Joseph Roni, Bapa ndai, Anak, Anak ndai, Roh Kudus. Jadi man bana, Bapa ndai, sanga reh ku doni jadi Yesus. Yesus mate kayu persilang, kuburken, keke, nangkih ku surga, nusur enggo jadi Roh Kudus. Enda sesat de, e lo Tritunggal e, eralih-alih gelarna. Bagi, ya, bagi les film apa, Power Rangers nina. Oh. Doni berubah ya jadi Tuhan Yesus. Oh. Oh, Dibata ndai tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah nina. Ah, di bagenda ma berubah-berubah. Oh, la berubah. Iya, di bagi lo kak teh kami sada pe nindu Bapa pe ku Anak lo ukurken kami, Yesus nge kerina tindu ka. Ui, adina anakta cocok nge adi kitik denga ia 4 tahun. Kai pe berendu panganina nge. Tapi adi enggo ka ndu ndai ia galang, enggo ka ia sekolah gizi, kai pe pangan seri man bana. Enggo me man, oh, pertanyaanken sekolahna ndai, seri kai pe nina. Oh, adi anak-anak, oh, kai pe pangan nina, asal nindu. Kam adi amin nina, amin nindu ka, we. Iya, aku la. Bere persembahan pe nina la sembarangan kubere. Iya, aku lewat saja ningku. Engkai? Labo nde pas khotbahna, kubere ka. Wah, na labo sali persembahan si durung-durung si tama, la, engkai nda maka si bere. Adi salah nge si dukung ngarap buena kari pengaruhna si salah ndai. Tapi adi payo ka ndai, enda kerajaan Tuhan ndai, berjuang kita ras-ras. Adi enda denga ndai katana. Kam Pelutehndu ma Bapa, Anak, Roh Kudus, pelutehndu ma. Oh, ma. Baru-baru denga kita. Oh, baru-baru. Aku pe pengangkanku serigala jusuk roni ndai. Oh. Oh, oke, minyak. Sajana, ka ngenca sibegi, labo ka gelarna sipelajari lit uga sejarah kiniteken enda, la ka gelarna megermet kita bas pustaka enda, enggo seh sana anak enda kerinana enda beras. Oke. Adi kalak si megermet lang enda beras munte pe tehna ja turah ras pupuki ras lang pe tehna. Kam tandaindu dage beras munte? Selama erguna ka beras ndai, Bocah. Oh, emang. Daba mangku kam je, maka tehndu. Ue. Bagi kam ajar ndai pe. Beras kerina besur nge nindu, enggo te cilaka. Lang. Adi kalak sakit gula, berasna beras darat. Adi beras tukur ndekah makana keribes betul, maka sitik pe panna la melihe bage. Bage me ia kira-kira, emang perhatikenndu beras pe lain. Oh. Adi kalak si megermet, launa pe teksa ka. Enda lo pam ndai mah nina. Musa, sanga ia ku datas deleng ras Josua, sungkun Musa Josua, "Sora kai nge?" nina. "Sora ersembah," nina Josua, "Lang, enda enggo sora nembah gana-gana." Sitik begi Musa enda sorana ndai, terbedakenna enda lanai nembah Dibata. Tonin nina man Josua, "Labo ersembah Jahwe ndai enggo gana-gana ndai. Radu-radu ribut nge." Jadi uga maka teh Musa Josua lang. Kedewasan rohani Musa ndai, tekanen sora ndai pe tehsa. Adi peka kam, sora kalak pe tehndu ja rohanina. E makana ngerana kam arah telepon. Iya, memulai. Banci nge, nande si anu ndai uga apa pe. Sangana min serebu dikurna bage. Labo gelarna elit, gerek kai bage, bage kin kepekan ndai. Jadi adi Musa ndai pe tehna, sitik begina sora ndai, ah, lanai bo sora ersembah, ah, enggo nembah berhala. Josua asal surak ia, nembah Tuhan. Kerina nge kalak ersurak nembah Tuhan. Adi peka ka ila nai ka aku damai sejahtera atendu. Enda enggo dewasa ndai. Tapi reh usurna si pan beras ndai, reh si tehna bedakenca ras beras si deban. E maka usur-usurlah buku, buku kai ogendu. Penerbitna penerbit kai. Adi penerbitna Pioneer, Gospel Press, Momentum, seleksina kin. Lang adi BPK, Immanuel, 50-50. Maka buku pe indu. Bage ka pe si nulissa. Nindu teologiana. Adi la Kalvinis teologiana, paling tidak baptis. Tapi paling ketat, nindu teologiana enda Kalvinis nge. Reform nge. E kin si mehamatna ia. Oke. E kin si la mekarusna ia. Tah kai bukundu rumah lo, terlang aku tang-tang mbarenda aku ngoge buku, mbueng bukunda salah. E maka sayang ka kuakap nutungsa. Tapi la tutung, la pas. Bere ku kalak, ma, bene ia. Wet semeni. Kuoge bukuna ndai sada, kuoge ndai bagi katandu nandang. Turikenna Tritunggal, di rumah ia bapak, bapak rumah tangga. Ku kantor ia naik mobil, ia supir. Sesekali kantor, bos. Janda me, ih, lepak ka, enggo mbue buku wet semeni ndai kutukur. Sebabna judulna banna mantap ka bukuna ndai. Pekabaren Injil kam banna je. Iya, la denga kubaba ku Tanah Karo, Jakarta denga, sedak kuakap bage kucigati tong sampah, enggo mbue sen ku ndai kerdi. Sebab enggo ndai la aku megermet enggo kutukur. Adi ah ndai terus pe ogendu bene nge kita. Adi enggo si sitik enda salah, e maka perdatekenndu ise man bana Yesus. Uga pengertina Tritunggal, uga man bana Alkitab. Nah, deba lit ka nina Alkitab enda, deba kata Tuhan, deba kata setan. E ka deba nina Alkitab enda nggeluh bas kita maka kata Dibata. Adi emas, la ge pake ma emas nge me bage. Oh, kata Dibata pe bage kerina kebenaran. Jadi ungkapkenna ise setan, ise manusia, e ungkapken Dibata. Labo e kata setan. Enda kata Dibata nuriken ise setan. Oh, em ia. Jadi adi bage uga nindu ka, buku pe ula sembarangen ogendu. Ula sembarangen tukurndu. Nukur bukulah kari kita, la pedah kuan merga 40.000, tukurndu telu, 120. La nda pas. Labo saja kita rugi sen, rugi geluhta enda. Salah kinitekenta. Adi bage uga ban nindu, "Oh, sekali-sekali baba ka bukundu, kang buku sadena," nindu ka. Ma lit kin bukundu rumah, labo lit? Lit. Oh, lit kam. Kalak Kristen mah harus kang lit bukuna bage. Anak buku rumah. Oh, iya. Oh, baca ka? Kaya. Seteruskan ya. Buat kam bingung ini. Labo ri. Sioge sekali nari, Markus pasal 8 ndai ayat 14 seh 15. Sada dua ya. Ajar-ajar Yesus lupa maba roti. Sada ngenca lit roti i bas perahu e. Ipersingeti Yesus ajar-ajarNa nina, "Jagalah, metengetlah kerna ragi kalak Parisi ras ragi Herodes." 16, rukur ajar-ajar, jenari ngerana sapih-sapih ia nina, "Sebab la sibaba roti, e maka bage nina Yesus." Oh, adi roti ka perlu ka kalak Parisi si ingetken Tuhan Jesus. Kai ka perlu ka Herodes? Piga jenda ajar-ajar? 12. 12-na bage, e maka adi sioge enda, enda me kita erkaca. Lama mun siakap ma enggo orang dalam, enggo me siakap lang ajar-ajar pe, labo angkana. E maka sanga kuoge enda, bagenda me kami teku. Adina kalak Parisi ndai cubaina Yesus. Tapi ajar-ajar bahas pe ia, lo ka pedoh-pedohsa. Iya, bagenda me Tuhan ndai sabarna. Munda ragi kalak Parisi ras ragi Herodes. E mis masuk man bana roti. Ue. Tapi uga nina Yesus. Itah Yesus kai si cakapken ajar-ajar, e maka kai si cakapken kita nda meteh nari. E maka nina Yesus, "Engkai maka iranakenndu kerna la lit roti? La kin itehndu, janah iangkandu?" Enda bahas Yesus ka lebe kerna roti nda, "Lenga kin itehndu janah iangkandu, mersik denga kin lalap ukurndu?" Jadi labo mekeng ngenca kataken mersik ukur. Lalap pe kita la siangkan ras Tuhan nda mersik kang ukurta ndai. Uga kin mersik ukur enda, la lit responta man kai nina ndai. Adi padan si ndekah pusuh batu nia betul-betul. Harusna, e nina Tuhan nda enggo lit responta siangkan kita ras. Enda lang, mersik kin lalap ukurndu. Kai kin lenga iteh kalak enda, kai kin la angkana, kai kin mersik ukurna. Ayat 18 sioge ras-ras, sada dua, ya. Lit kam matandu, la kin idahndu? Lit cupingndu, la kin ibegindu? La kin ingetndu? 19. Sanga kucepik-cepik roti si lima. Man 5.000 kalak, piga sumpit lit bana i geluhndu? Erjabap ajar-ajarNa, 12. Oh, ban roti ning kalak enda, enda me lebe dungi Tuhan Yesus. Lenga kin iangkandu? Mersik denga kin lalap ukurndu? Lit kap matandu, la kin idahndu? Kai kin jenda maksud Tuhan Yesus lit kap matandu, lebe-lebendu e kap sange kubere man kalak ndai. Lit cupingndu, la kin ibegindu. La kin lit ingetndu. Jadi jenda si lewat ndai lit hubungenna ras gundari, adi paksa si lewat enggo idahndu. Adi kerna roti, lit nge kuban serpang pulah. Uga maka gundari je denga kam lalap sangkutna. Oh, e maka banci ban je kita sangkutna, lalaplah si begi secara rohani ndai. Malem penakit. Pasu-pasu Tuhan. E lalap bas, makai pe nina Tuhan ndai, ku je lalap siban, hidup berkelimpahan pe nina ku je siban. Ya, menurutndu kai hidup berkelimpahan? Johanes 10 e. Kalak si megiken suraKu, nggeluh ia bas berkelimpahan. Mis tafsirken kalak, berkelimpahan. Kai pe melala. Kai pe melala, tanah Kanaan, susu madu. Oh. Oh, sinin kini, oh, sininnya. Aku baru suka aku begi si kira salah kak teman tugas ya. Oh. Aku pisangnya salah kau. Johanes 10 ayat 10. Ngalap sedang ingat sah. Nangko reh guna nangko, munuh dingen meneken saja. Tapi Aku reh gelah si megiken sorangKu ngaloken kegeluhen si cukup. Ia, bahasa Karo cukup nina, la pang si nterjemahkensa. Lang bahasa si deban, ia, berkelimpahan. Lit bahasa Indonesia. Lit, iya. Coba oke. Ya, jadi bagaimana cara-cara ndai ku je lalap? E maka la tertangkapna secara rohani. E maka jenda me kita lebe pulah maka si begi secara rohani ndai. Sebab nenggo me kataken Tuhan Yesus, la kin ingetndu, la kin idahndu, la kin begindu. Ertina ndai, ena enggo me tanggung jawabku. Ena enggo me kuperdiateken kam. Cuba oke me. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Oe. Adi bahasa Karo, gelah kalak si megi sorangku ngaloken kegeluhen si berkelimpahan. Oh. Ya, jadi pengajar nda kata Dibata nda, je me kita limpah. Tapi ajar-ajar nda ban la kedenga bas roti nda, ku je kin lalap. E maka undangen ku kehidupen ndai, gelgel aku pang hidup berkelimpahan, tujun KKR ndai. Ndai kuban ban lalap bas pusuhku memang ras Tuhan ndai berkelimpahan. Tapi sanga kuban ndai, en tujun KKR ndai menegakkan iman, memperbaiki moral, pengajaren si payo ndai ras nggeluh alu berkelimpahan. La sange kuban berkelimpahan, tapi janji Tuhan. Kam me si kunanami. Tapi bas pusuhku berkelimpahan je, labo ngadi, bas sehat, bas lit nakan inemen. Ya, uga puas geluhta nda bas Tuhan ndai. Ya. Jadi enda me labo ndai e maksud Tuhan Yesus man ajar-ajar. Tapi e lalap tangkapna, enda ka bagi tukang parkir ndai lalap. Oh. Mun la pe sora starter, sora starter begina. Ya, jadi uga ban gelahna maksud Tuhan ndai si begi. Enda nina Tuhan, langa kin idahndu, langa kin begindu, la kin ingetndu. Ertina, enggo me kuban paksa si lewat serpang pulah, uga makana ku je denga lalap ukurndu. Ban e lalap ukurna maka la tertangkapna si mehergana ndai. Kualah ninta nangkapsa pe. Padahal Tuhan etena si begi. Tapi adi pengajar ndai si ukurken katana ndai, rengah ndai. Adi tambah Tuhan ndai si tandai, tambah katana ndai si antusi, sendalanen nge kerina. Rengah ndai. Tapi adi jah nda lalap, e lalap kari si antusi katana ndai. Nah, Siulihi sekelnari Markus pasal 8 ndai. Kam pe banci kam bage ikutkenndu Tuhan ndai janah ndu mbiar ka. La pe ikutkenndu ngalah kakakndu, tapi ikutkenndu pe mbiar ka kam. Ema, la ka, lalap begindu sorana ndai. Mbiar kai ia? Hah? Mbiar. Roti la lit. Oh. Sekali fika. Oh. Tapi lanai bo susah kan. Adi sekali-sekali lah labo dalih. Kari reh pe megiken kata nanda gelah roti ndai min. Tah gua kari bantuan tendo lo kari begindu kata Tuhan da roti ndai pe kari lo gadan. Oh. Jenda dua kali ban Tuhan Yesus, e pe kalak enda jadi denga leketna. Masih ingatken Yesus sekali 5.000 kalak kubere man, sekali 4.000 kalak. Si 5.000 kalak enda piga sisa? 12. Si 4.000 kalak enda kubere man piga sisa? Pitu. Enggo kai nari kin maka roti lalap? Adi riba-iba nge. Jadi Tuhan labo bias cakapkenna, cakapkenna piga sisa. Enggo adi sisa nge, kai maka je lalap ukurndu? Sisa kin nindu sisa. Aku kuinget, ya, kelumpu aku nin rumah kalak, tapi rumahta sisa lalap. Enggo pe reh anak sekolah sisa lalap. Enggo ka reh anak sekolah ka, sisa lalap, sisa bengkau, sisa sayur, sisa buah. E lit ka nina deba, enda berkat Tuhan, ula sia-siaken. Labo sia-siaken, Tuhan pe sengaja kena sisa. La banci bana pas besur 5.000 kalak ndai, pas bana besur 4.000 kalak. La kin pas je man ajaren Tuhan, sisa. Enggo adi enggo sisa, uga maka je lalap pergumulenndu. Merbanca la engkandu kataku nda, la kita siangkan ras Tuhan ndai. Kam uga nindu aku lang. Labo je ukurku. Oh. Lo je ukurku. Uga la je ukur. Dalani saja kang kari te. E megati laku lit sen ku Laus sebulan si lewat, pecah ban motorku. E gua ban. E reh ningku man perbengkel da ban bas ka motorku ka erbengkel sada. Aku motorku dua. La ka nde kuba bas e ningku. Labo dalih bang nina. Motorku nda pe bas ka nge. Tapi nak, uga pengalamenndu nindu. Pengalamenku lit lalap Serpang Pulang. Dua kali enda ku kuta, sekali pecah ban. Sitik lewat Tiga Binanga, pecah ban. Adi seminggu si lewat, nandangi seh Tiga Binanga enggo gelap, pegeluh lampu motor. La gara. Adi enggo lewat me Tiga Binanga, pegeluh la gara, ku ja nari ka aku. Ue. Ban macat-macat je, lenga seh Tiga Binanga. Enggo kuteleponilah perwayat, pala-palai seh Tiga Binanga nina, simpang Perbesiah nari. Ia, si datas enda enggo gulu dia langa aku misen kuidah. Oh, e maka enda macat. Lewat me enda enggo Kuta Bangun e enggo Sukajulu, maka enggo gelap me je pegeluh lampu, maka teh la geluh lampu. Enda bage empuan. E maka lit gelarna tata uga nge ban Tuhan Serpang Pulang. Sebab neling lalap Serpang Pulang, enggo pe ben wari. Taneh melungen pe lit Serpang Pulang. Sekali kai ntah duka. Ma motor gundari Rocky lit perna. Adi motorta independen la lit perna sampan-sampan. Retap sampan-sampan nah ndai. Menggo tading ban ni sembelah, uga ban. Lit kalak Jawa dalani erjuma, engkerahi uis ia, kawat telepon banna. Pengkerahenna. Pengkerahenna. Ih, kuidah anda, kutukur ningku. Ih, merawa kari bos, kutukur nali kerabo gantina ningku. Oh ya, ntah ge, sekai ni, 10.000, 30.000 pe enda. Ikat ka anda luah ndai. Bagian lalap. Jadina, bagian ban Tuhan, lo man ukurenken kel. Sekali ma kuceritaken man bandu, an setir motorku, La mungkin sangkup dua derat nina perbengkel. Enggo 3 minggu kupake bage. La kusubek ngeninsa pe. Jagai Tuhan. Enggo mbue jagaina. Kabang das motor pe aku pernah. Tekongen bage, aku namping-namping, pulah kucikap, ndekah bage. Nande ku mate anakku ndai nina serko. Ih, nderkuh ia mama Joni pe je. La kalen pe. Saja ula, la kita. Megerem. Oh, megeremen. Oh. Ola cuba-cubaken. Ola cuba-cubaken. Enggo adi bage engkandu, kai kebiaren? Sampai hati kangkakndu ia, keri minak kompor, keri sira, keri beras, kai pe la lit. Seminggu ah, melo kal dibagi. La pernah. La pernah, ma. Enggo makana mbiar ka kita, ntah mbiar te gulang kam lo kok mbiar. Melo kok mbiar, ma. Melo kok mbiar anak sekolah lah, sakit lah, pupuk pagi lah, melo kok mbiar sada pe. Mbiar sesekali. Lah, mbiar ini. Oh. Sioge gua nina Tuhan Jesus ya. Ngerbanca langkah kalak enda. Jadina pengajaren enda pe la siangkai, ban leket ukurta ku hal materi lala. E maka si ku leket ukurna ku materi lo terbedaken ajaren. Adi si reh iberkati sehat nindu lo terbedaken ajaren. Sabap mis tutup ban sadina ndai. E maka mis tangani Yesus gelah pagi ula nai je ukurna, gelah pengajarenku ndai ukurkenna. Apa kin pentingen ngukurken pengajaren asa ngukurken beras? Pengajaren. Oh, adi beras me enggo mberena ma. Oh, enggo meli. Lupa pe kalak enda ma bahasa mberena. Ntah kuogelah lebe ya. Markus pasal 8. Kuoge seh ayat 5. Roma pasal 8 ayat 1. La ndekahsa kenca si e, enggo ka nterem jelma pulung. Kenca lanai lit kai pe man pangan, e maka idilo Yesus ajar-ajarNa janah nina, "Mekuah ateKu ngenehen jelma si nterem enda, sebab enggo 3 wari ia ras Aku, janah genduari lanai lit kai pe si man panganenna. Mekuah ateKu, enggo 3 wari ia ras Aku, janah genduari lanai lit si man panganenna. Adi Kusuruh pe ia mulih ope denga man, tentu kote ia tengah dalan, sebab ndahu-ndahu debe kutana." Kira Yesus piga wari ia je? Kirana uga sumpitna lit denga je beras ras lang? Kirana uga dauhna ia erdalan mulih? Ngom kira Tuhan kerinana. E mak bas pustaka ena nindu ka lang. Kam pe kirana ka. Ngaloi ajar-ajarNa nina, "I bas ingan si melenget enda, i ja kin banci ibuat pangan si cukup guna mere man kalak enda kerina?" Nungkun Yesus nina, "Piga ngkibul roti lit i bas kam?" Erjabap ajar-ajar nina, "Pitu ngkibul." Adi bagenda engkandu pengukurken Tuhan ndai. Kirana piga wari, uga sumpitna enggo kosong, uga ia mulih. Ndauhna. E maka reh nina ayat 17 ndai, iteh Yesus kai si icakapken ajar-ajar, e maka nina Yesus, "Engkai maka iranakenndu kerna la lit roti?" Ia si man rananken sisa nge. Lenga kin itehndu janah iangkandu? Kai kin enda perlu teh, kai kin perlu angka? Pusuh Yesus ndai enda perlu teh, perlu angka. Mersik denga kin lalap ukurndu, la kin lalap kita si angkan e? Adi sanga si ndai pe enggo kuukurken piga wari, sumpitndu, uga dauhna erdalan, la kin lalap angkandu? Kuakap ninta me sisa nge Tuhan ninta ka. Lit hubungenna sisa nge ras gundari. Engkap maka sisa nge singetkenna. Lit, e maka kai si ban Tuhan paksa si lewat, lit nge maksudna. Perlu inget, ukurken si ndai si ban ndai. Lo si lewat ndai enggo dung e lang lit genduari enda. Lenga kin, mersik denga kin lalap ukurndu, ayat 10, lit kap matandu, ya, enda enggo meseri situhuna, lit kap matandu, la kin idahndu. Lit kin jubingndu la kin ibegindu? La kin ingetndu sanga Kucepiken roti si lima man 5.000 kalak, piga sumpit lit ibana ipepulungndu? Eng sanga si ndai maka ibabanna gelah ia pepulungsa sanga pepulungna me enggo ingetna atena. Ia pe pepulungsa la ka ingetna. Erjabap ajar-ajarna, "12." Tole nina Yesus, "Bage pe sanga Kucepik-cepiken roti si pitu ngkibul man 4.000 kalak, piga sumpit lit ibana ipepulungndu?" Erjabap ajar-ajar nina, "Pitu." "Uga maka ranakenndu la lit, adi iba nge rusur?" Enda, lo enda kataku, ajar enda nge perlu sicakapken, nina Yesus. E maka nina Yesus man bana, "Uga dage maka langa denga ertindu?" Kai jenda si maksud Yesus langa ertina? Si langa ertina jenda langa ka bo pengajaren ndai. Lo terasa adi roti denga lalap. E maka jenda langa ertindu, uga Aku pedulina man bandu, uga kuasaKu. Peduli gia ia adi la kuasana. Uga, lit gia kuasana la itadi atena. Enda lit kuasana di atena ka nge kita. Engkai maka je lalap ukurta erbanca tondel kata Dibata ndai, lanai lit inganna. Engkai maka aru ate rusur? Ue, aru ate rusur. Labo si deba nah erbanca la bengket kata Dibata ndai endang lalap. Kai ka kelah kari tanger pe. Bagenda ka perlu anak sekolah, bulan sekian-sekian. Oh, adi anak sekolah malik ka nge, adi ncamat kin ncamat ka. Oh, sama megiken kata Dibata ndai, ukurken. E maka lit sada mantap kuakap ndai. Lit pandita meningen Injilina sekalak perbapan. Lanai pas kap perbapan ndai. Si ndai, pandita si sada ndai tehna ka aku pandita, tapi perbapan si ndai lang. Lanai kap na payo, reh nina perbapan si ndai, "Ula kin tegundu kerbo ku kubang pandita," nina. Pandita enda ndai pe la ka tehna kai maksud sada enda ndai. Usur-usurna ka. Adi enggo me kap ndu ndai babanna rumah pe e nge. E ka singetken pandita ndai. Umpamana la lit beras. La lit beras ka singetkenna. Jadi maksudna ndai gua, enda maksud Tuhan Yesus. Adi ngukurken kata Dibata ndai, ya, pulahi enda, kita enda bagi kerbo ndai. Adi jenari kita ndabuh usur ku je, e maka reh urakna lah ban ukurta. Sanga megiken kata Dibata ndai ku si deban ndai, ku kata Dibata ndai lah. Jadi gua ban, ya, kai nge enda, yang kusur-kusur, kai kin maksudna ragi ndai? E makana pendeta enda tehndu kin. Labo saja kata Dibata ndai man ukurenna, pulah perukuren jemaat ndai bas si rumah ndai. E me man ukurenken e. Enda kap ndu la pulah-pulah. Jadi, enda me lebe Tuhan Yesus si lewat, ma enggo idahndu. Kam gia ma idahndu si lewat uga ban Tuhan. Pernah ma pernah ngeserbut ukurndu uga ban enda sepang pulah. Uga ban Tuhan. Ma nggeluh denga kam. Enggo engka, man bulahi Tuhan nge paksa si lewat enda ma nggeluh denga kita. Pagi pe bage kang banna, kedun pe bage kang, tahun si reh pe bage kang, 3 tahun nari pe bage banna. Ngasa ndigan nindu, ngadi jumpa kita ras ia bage banna lalap. Adi bage nge kai makana serbut sia, ukurkenlah kai atena ngena. Ku ja nge enda aku nginjili. Kai nge enda kuturiken, ja nge enda KKR ndai. Uga kuan nginjilisa kade-kadeku ndai. Oh, engko si man ukurenken ma. Jadi nala ka ita penginjil nindu ka. Oh, labo, sanga erdahin, erdahin ka. Sangana kata Dibata nda, kata Dibata ka. Enggo ka 5.30, seteruskan. Tapi jenda Tuhan Yesus dua ajarina kita sada perikop enda, ajar enda megermen. Peduaken, adi nakan inemen enggo lit pengalamenndu kuban. Inget e nina Tuhan. Kuga ngum singet ma. Ue. E maka ertoto em sada gunana. Kataken bujur gelah turah kinitekenta uga ban Tuhan paksa si lewat. Si parjenda tah lit sungkunenndu. Jelas, mungkin secara terlintas saja ngenca ndai. Uga maka bas perlebe pe 5 tambah 2 bagi 5000, 12 sisana. Engkai maka pitu lalap idah jumlahna tersungkun pusuhku. Oh. Adi sanga si enda dua ikan, lima roti. Enda? Enda pe pitu ka, ateku ka enda tempat. Oh. Situhuna jenda, pitu roti, lit kang nurung-nurung enda la banci beliganna, takoge ia Markus pasal 8. E maka isuruh Yesus jelma si nterem kundul. Koge ayat 5 nari. Nungkun Yesus nina, "Piga ngkibul lit roti i bas kam?" Erjabap ajar-ajar nina, "Pitu ngkibul." Nah, bage? Ayat 6. E maka isuruh Yesus jelma si nterem kundul i taneh. Ibuatna roti si pitu ngkibul e, ikatakenna bujur man Dibata, icepit-cepitkenna, jenari iberekenna man ajar-ajarna gelah ielaken. E maka ielaken ajar-ajar roti e man jelma si nterem. Ayat 7, lit pe i bas ia piga-piga nurung kitik. Nah, enda kam la banna jumlahna. Jadina labo tetap pitu. Adina Jesaya Pariajing sekali banna. Lit bis banna. Oh, pitu enda ka, angka sempurna nina ka. Megah ka kap kalak enda si dak nina. Labo lit, labo lit angka-angka jenda man ajaren Tuhan Jesus. Masa angka di enda 135 nina ka. Banna ka mis, pernah ka kubegiken pengajarenna ndai. Jadina labo ndai man ajaren Yesus, man ajaren Yesus ras ia ibak. Jadi bagenda, siajari nda anak-anakta umpamana, "Adi sekolah anakku, tutus atendu," ninta. Tujunta nda gelah tutus atena sekolah. Erpagi-pagi sikataken, pagi pe erpagi-pagi ka. Labo ndai erpagi-pagi pas waktuna ngatakenca. Pas ka kin erpagi-pagi banci lit kesempatenta. Tapi si penting gelah tutus atena sekolah. Adi bahas ka erpagi-pagi, labo ndai maksudta. Tapi tetangga banci nga ia erpagi-pagi kin ngajari anakna nina. Lang kita ndai, gelah anakku enda tutus sekolah e maksudta. Nah, jadi mbue bage bas Alkitab, lit ndai maksud Tuhan enda arus besarna nina. E la kin banci lewati erti si ndai. Tapi lit ka ia erti-erti si deban, banci ukurken e banci lang. Tapi lit ka ndai ia, iban kin ka. E bagi Pariajing nda nggo ibanna. 135, sangana nangkap ikan, ajar-ajar la datna. Lit ka dat kena senina, mungkin ya Tuhan Yesus. Lang, cuba mburken ku kemuhen. Tentu dat kena nurung mburken kalak ndai. Ah, ndai sada nca tujun Tuhan Yesus je. Enda lanai atena Aku keleng, e maka mulihken ia njalan nurung. E makana Johanes me siteksa. Ban inget Johanes mbarenda pe ia ras Petrus njalan nurung la dak camburken Yesus. E maka Johanes langa pe idahna Yesus ban 100 meter dauhna me la tandai alu mata. Tapi ban nderbih la dak nurung, katakenna amburken ku kemuhen dak nurung, mis nina Johanes Tuhan kap be. E ka maka lompat Petrus, pakena uisna, ku pinggir ia. Enggo darat pangan Tuhan Yesus roti ras ikan. E manken nina. Je enggo tandai kalak ndai. E maka lah man ndai sungkun Yesus, Petrus. Kelengen kin atendu Aku asa kalak enda kerina, Petrus nina. Telu kali sungkun. E maka ndai, datna nurung ah ndai, mbarenda pe nangkap durung, nurung kam kudilo, kai pe la datndu. Kudilo kam gelah ikutkenndu Aku, kelengindu Aku. Enggo Aku mate kayu persilang, ah ndai me enggo keke Tuhan Yesus, enggo kuburuken, enggo nggeluh Aku. Engkai makana urak keleng atendu man bangKu? E maka telu kali sungkunna. Jadi jah ndai, ia, adi normal e beliganna. Dua pe dat me beliganna. 125 pe dat beliganna. Jadi jah ndai labo beligan nurung, tapi Pariajinda gedang banna bage. Cocok kap kalak. Tapi sada jah ndai si ajarken Tuhan Yesus. Enggo keleng ateku kam. Mate aku guna kam. Uga nge kelengndu man bangku. E makana bahasa si deban, kelengen kin atendu aku asa kalak enda, kata benda jah ndai asa nurung ndai, sebabna enggo ka ulih Simon. Ya, jadi enda maksudna, enda nina nda Tuhan Yesus, hati-hati man ragi kalak Parisi, bas si bage ndai me si kam megerman. Uga makana enggo seh bahas bas angka-angka. Enda kin si maksudken Tuhan. Ya, jadi enda reh kes-kesna kita erlajar enda. E makana la banci copot sada ayat, arus sada perikop. Janah nina John Calvin ras kerina kalak si mengikuti arus Reform Protestan, bagi cara tenda ngoge pustaka paling aman. E maka ajaren sesat hampirlah pernah ia eksposisi bagi kita enda pasal 1 ngadi dung. Copot jah. Ue. Padahal enda atur Kesah Si Badia bage. Engkai maka bage? Gelah lit pagarna tafsirenta ndai. Pas. Oh, langa banci kang. Ja pe buat ayatna. Adi kalak si ngenen-ngenen hebat dah ndai. Buat dah ayat-ayat. Tapi ayat-ayat enda mendukung kai si bas pusuhna ndai. Enda ngelang, uga nina pustaka ndai, e me ibukaken. Jadi e pe man perdatenkenndu ka. Adi perlu copot-copot ayat-ayat, mal pustaka enda pe menda banna ka je, enda ku je bage menurut sada nina ka. La banna bage maler ia. E maka salah sada ngoge pustaka perperikop. Ngoge pe kam rumah, reh-reh dung sada kitab. Mula kan bagi sedekah. Ini sih. E pe la ka dung sada. Oh, nam. Oh. Gundari denga enggo mulai aku sada-sada bagi Johanes ndai, sada pasal lagi jalan-jalan. Oh. Baca. Mbarenda bage nam. Oh, dungilah. Paling tidak, la pe Kejadin nari ku Wahyu, adi enggo nda benaindu umpamana Jeremia, dungilah e. Sababna, lit nge ndaje ate Tuhan maka sada kitab e suruhna suratken nabi. Bacandu kari kisah Jusup la dung banndu, enggo jahat akapndu. Ndai. Tapi adi ngadi dung bacandu, iendam Tuhan si erdolat. Tempa-tempa mbarenda la jagaina Jusup. Tapi Jusup enda me nelamatken umat Israel. Ma dung sada pasal. Dung. Oh, aku pe melala kal enggo kudat ia, kenca adi baca ia erkedungen. Oh, baik. Ih, bagenda kepeken keleng ate Tuhan e ari. Bagenda kepe di mbarenda lang. Mbarenda, ue. Ue. Engka maka Markus. Markus enda, dakam dung dua ikan ndai, dua kali bana mujizat ndai, e maka ndarat enda bage. Ya, adi langsung sioge enda, ma la nggeluh bas kita dua kali ban Yesus. Oh. Jadi e me cara gelahna pengajaren ndai, ia lit pagarna. Enda me masalah pengajaren ndai. Cara ngoge pustaka pe bage. Lit ka deba si la ka pernah kai pe begina, "Ih, anda pendeta sada anda hebat," nina ka. Uga kin ningku, "Lit 20 akapndu kutip ayat Alkitab ndai," nina. Engka bagi dosenku ndai ka, adi kalak Parisi, labo 20, hapal mate, titikna pe lima kitab Musa, seh asa wari enda kalak Jahudi, Rabiah ndai bage, seh wari enda agama Jahudi, sada titik pe kitab Musa labo cibenne. Jadina, wene kitab kin, uga penafsirenna. Jadi kita enda enggo asa enda ma nandangi Yesus si salit ka enda. Jumat si kenari enggo kita erlajar singetken Yesus kerna kematenNa. Enda muat matena Tuhan Yesus, lenga tah kalak ndai bedana pengajaren. E maka pengajaren enda, tehndu bedana, em kam enggo dewasa. Khotbah ia 5 menit tehndu kai teologiana. E, ku ja kari dungna. Si enggo kak salah kami enda. Awe, di kalak mate pe banci pegeluh Tuhan, si salah pe banci siap. Ya, maksudku bage da kam seperti dilema aku pribadi. Iya, nterem bagi kam mena la dilema. Saja deba sini. Tapi deba lang. Oh, termasuk aku la sini. Wah, uga kin dilema duda ya lah kagak joki ari. Enggo lalap beda pengangkan bas gereja ras bas perpulungen. Sada ngenca. Paulus enam pergumulenna. Tapi guna si mehuli nge arah belangna dahin Tuhan. Totolah kam man Tuhan, enggo bagenda Tuhan, ngerana kam man bangku. Bagenda turi-turinna. Bangin. Sebabna kata Dibata Kolose 3:15, dame si ibereken Kristuslah negu-negu kami i bas muat keputusen. Em megumulken. Ya, tapi memang adi ajar enda, adi enggo pas igelem tandai, enggo bagi si nggelem sembilu nina, tah nggelem sembilu. Oh. Adi tango penggelemndu, gua ban makana gelemndu ia. Adi nai la kal pisu sembilu e nggak ban. Sembilu nda ntelap, perlu ka kita. Selain bagi sembilu melas ka. Nanti kap pengajarna enda melas. Meseng banna, nggeluh ia. Engkap maka nina Tuhan Yesus, anggur si mbaru ndai. Asapna nggeluh ia. Dilema ma. Kuakap mantan dilema. Kari kita kari. Tapi adi terus tendur dilema, kam la ras Tuhan. Oh. Jumpa kam pagi ras Tuhan, kam dilema lalap, lalap. La kam seh bas sura-sura aku nda nina, habis waktundu. Gua Tuhan. Gua pe Tuhan kam dilema maka selamatkenna. Mamak Joni mantan dilema, ngutus kak dulu ka sekolah. Tapi Kesah Si Badialah ngerana man bandu. Melas ngen kunule. Jah pe melas, jenda pe melas. Pengajaren e lanai enggo. Lanai sikap. Oh, lanai sikap. Ka pasar i. Tapi si suruh-suruhlah Tuhan kari ngerana. Ula aku. Ula aku. Tapi adi seh waktuna ngerana aku e. Oh, seh waktuna ngerana aku e. Guru kulit bagena mbue ia Rudi. Pak Rudi Gunawan 10 tahun ia erguru. Ia kitik-kitik nari Pentakosta, je ia lahir baru. Jumpa ras Ripon. Ban ia murid Stepento. Sanga sekolah nina ujian, kuisilah pengajaren Ripon. Tapi lo imanku. Tapi mulih dung sekolah nda 10 tahun ngerana Kesah Si Badia. Andang si pas, ena lepas, 10 tahun kugelem nina. Enggo mbue dahina ndai rontang, dahina Pak Stepento. Makana jenda kita, kam anakku si papak, mulihken ras kita melayani nina. Tapi enggo ndoh ia tading. Ya, seterusken. Ayat 22. Ipepalem Yesus sekalak pentang i Betsaida. Ayat 22. Seh me Yesus ras ajar-ajarNa i Betsaida. Ibaba kalak man Yesus sekalak pentang. Adina Jumat si lewat pasak ras bisu, enda pentang. Ipindokenna gelah idadap Yesus min kalak pentang e. Jenda kiniteken kalak ndai, idadap Yesus min ia tentu malem. Tapi uga ban Tuhan Yesus ayat 23. E maka iteguh Yesus si pentang ndai ku darat kuta. Kenca icudurina mata kalak pentang e, itamakenna tanna ku babo kalak si pentang e, janah isungkunna nina, "Kai lit idahndu?" Arapken kalak ndai dadap Yesus, malem ia. Tama tan ku babona malem, tapi la bage ban Yesus. Engkai sebabna jenda Tuhan Yesus la atena terjeng malem. E makana ibabana ku darat kuta, icudurina matana ndai. Engkai maka bage? Jenda me lit maksud Yesus. Jenda me gelahna lit proses turah kinitekenna. E maka deba maka turah kinitekenna, mulih to anakndu ndai enggo malem. Deba adina malem dingen saja malem, la lit turah kinitekenna. E maka jenda sungkun Yesus gelah ergumul ia. La me banci man Yesus langsung terang pengidahna ndai, janah enda ngenca bas Pustaka Si Badia la langsung jadi mujizat ndai. Enda engkai maka bage lit je baginta ngukurkenca kai si banna ndai. E maka enggo terang pengidahndu, nina Yesus. Kai lit idahndu? Ayat 24, inehenna ku lebe jenari nina, "Kuidah manusia tapi bagi batang kayu erdalan." Enda kam enggo ergumul ia man pengidahna ndai, otomatis ergumul ia man Tuhan Yesus ndai. Jadi kai si ban Tuhan ndai, labo hasilna saja kita perlu, tapi peturah kiniteken. Jenari itamakenna Yesus ku tanna. Kuga nina ayat 25, sioge ras-ras, sada dua ya. Jenari itamakenna Yesus tanna ku mata kalak ndai. Kenca bage, icubakenna ka nehen. Enggo malem matana, janah enggo terang pengidahna. Oh, enda enggo malem, enggo terang. E maka isuruh Yesus ia mulih janah ipedahina nina, "Ulanai kam mulihken ku bas kuta e. Adi jenda la siidah uga maka ula mulihken," tapi adi nambas Matius, kalak enda ndai enggo pe pernah ban Yesus je mujizat la peturah kiniteken, jadi Tuhan Yesus ndai lanai suruhna mulih ku je, sebabna labo kari seh kalak ndai erkiniteken. Jadi pergumulen Tuhan Yesus bas penakit labo terjeng malem, tapi uga aloken kalak Berita Si Meriah ndai. Tapi lit jenda si mantap kuakap, adi sanga pekak pe kalak ndai ras bisu, lit si naruhkensa. Nah, enda pe pentang lit si naruhkensa. Nah, kuakap enda nge adi kita lanai pekak, lanai ka pasek, enggo ka erpengidah, oh, si babalah si pasek, si pekak, si la erpengidah secara rohani, la uga ban. Wah, dilema saja kita mbening kalak ndai. Babalah. Enda si ntebu nda, pangan si ntabuh nda. Ah, ndai telur sintesis. Jakarta lit telur sintesis, kak ndu telur lo asli telur. "Ih, ini bukan daging asli, Pak," nina temanku. "Uga kalak asli," ningku. "Daging manuk." "Ini daging sintesis," nina. "Uga daging sintesis?" Lit Cina nari bana bagi daging e kin. Tapi besur nca kita la gizina. Ah, bage kam pe kata Dibata nda nindu. Ula kam erdilema saja, anda sintesis kata Dibata. Oh, iya. Enggo mulai-mulai lit kerinduan, kuidah bagi kami pe bas Moria. Enggo metedeh atena, "Ia Mak Lukas, enggo mulai talang kal mata kami, enggo nggit kam usur nurikenca," nina. Oi. Ya, adi enggo talang matana ndai, enggo cocok. Pentang pe ia cocok tegu, enda teguna. Adi enggo talang adi. Oi. Pasak pe ndai baba lah. Pekak bisu pe baba. Wah, enda panggilenta, makana leben banna arah kita, nina Paulus. Gelahna kemulian Dibata ndai teridah arah kita. Timai uga prosesna ban Tuhan, tapi kabarkenlah Injil ndai. Lit nge kari jawabna dilema ndai. Tapi enda ndam kuakap. Jadi uga maka ndalamis pepalem Tuhan Yesus gelah turah kinitekenna. Adi malem nina, "Mas si ndai si mabasa ndang ergumul," ia lo ergumul. Gelah ia ergumul kerna Yesus, anjar-anjar banna. Makana sibaba kalak enda, gelah lit pergumulenna kari ku Tuhan turah kinitekenna. Hari Selasa enda menggodahi kami abang ndai, enggo anggom lit ia ertaktak kerna Tuhan ndai. Oh, idahi kami enggo abang Bapak Lukas. Itantangna sedingnya pun la ia semangat. Enda lo banci ban enda bagi pertiga nge ban nginjili sete. Cakap tiga kali pertiga. Aku mbarenda perpajak ningku kalah, ia permotor, mau seri-seri. Tapi bage me, siusahaken gelah bagi kalak ndai. Melo kusikap-sikap kari arah ia rende kita. Gurlah jah jenda pun ase. Oi. Nande Lukas nina jah nari. Lukas nina. La nina. Maukup ni aku pas kuak jenda ni tadi. Oh. Sada lebe ya anjar-anjar aku. Sada lebe enggo, ia ngena aku lanai enggo nggit adi aku labo pernah begikenna. Oh, iya. Jadi, sada lebe aku enggo lanai aku ngisap ndai nina. Oh. Sebare saja lebe. Oh, iya, dagam lit nge erdalan nge lit nge prosesna. Enda enggo lanai ia ngisap ndai. Iya. Tapi enda ndam sidah kalak si pentang ndai, lanai banci idahna si medak ndang nekusa. Si pasak nda uga nang begiken min terpasak ia, baba ku Tuhan ndai. Tuhan ndai kara banci erpemegi kai. Nah, enda kuakap megermet kita bas pengajaren ndai, nca adina nakan nina menta ndai ikutken Tuhan ndai enggo banna dung kerina. Nah, sada nari ndai sibabalah kalak ndai ku Tuhan, janahna lit prosesna gelah turah kiniteken. Ya, dalam kata Dibata, melo lit tenda sungkunenndu, tah lit dia 2 menit, 3 menit dah. Lo kak nunggu melas megise. Aku mbarenda melas engko tantang. Adi la, bagena kami besi kenda kali denga lalap. La ia maju ku lebe. Oh, memang. Enggo kuantan kalak lah melas kak neti. Tapi adi la aku gas sitek, jeka kam lalap kundul. Oh, pas denga las nama adi sitek-sitek melas selalu dalih. Gelahna ku pengajaren si payo ndai kita. Jadi, pang kam ngatakenca si kuturiken e payo nindu pang. Si kuturiken e enda si teki bapa-bapa gereja. Mulai zaman Agustinus, mulai reformasi zaman Calvin ras seh genduari, e me ajaren si kuturiken man bandu janah sue ras Alkitab. Eksposisi ertina talangi pedarat si bas Alkitab ndai, labo tamaken pikirenta ndai. Lit eksegese, eksegese enda keluarken artina ndai. Lit eisegese enda pebengket ku kata Dibata maksudta ndai, enda ajaren si debanna. Maksudna ndai pakena kata Dibata e salah. Tapi si payo, kai maksud Dibata ndai, la pe siakap ntebu, em pedarat, em si gelem dungna ntebu kari, adi tengguli man ntebu nge. Oe, aminna pagit pe nina anakta, terus kena kuninta, la kai biasa man tengguli. Oh, lang lit ka nge pemanis, ntabeh ka nai sehat. Tengguli ndama enda me bage nina Daud. Tebun asa tengguli bas langit-langit ilahku, em kata Dibata ndai. Rende kita, car toto kita.